pozabil na pumpati. Jebi ga zdaj. Perfektne razmere. Vse suho. Ja, vište Črni vrh na Instagram za Lujski. Pa dalje. Kaj dobro. Sicer meni zelo čudno zaradi teh dreves. Pizda. Hvala. Gremo dalje. Ne bom zdaj jaz nagledal MTB jumpo, ki je on skočil Krištofa. Poglejte MTB. Bum! Pa gleda čez, pa sem landing. Moje nam še sam ne. Pa je dobro. Pizda je zarašen. Kaj je to dobro. Se umiriti treba. Odrinil ga bom! Fakt je! Ide gas! Ko sem se to pozem odločil! Vse za klip, pizda, vse za klip! Jeben ti! Skoraj se bo sploh ni izgledal. Sam sem zapeljal skoraj dol. Pičku, mačku.
What the fuck? Koga pali?